أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah. Masi-masi ra man kitaniyu sa ayat, ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Siyulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in di' magkaagad kāku', di' magkaagad sa Allah, iban di' magkaagad sa awn malaikat niya, iban di' magkaagad sa awn propeta niya, iban di' magkaagad sa awn kitab niya, iban di' magkaagad sa awn surga' iban awn narka', na فقد ضل ضلالا بعيدا. Dimagpak na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalayu niya ha ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقد ضل ضلالا بعيدا. In meaning niya, way na pag-asa niya amapandu' ha dān amabuntul. Way na. Bali, naka-lecture ku kaniyu kabii in biya' diin in pagkupur pa Allah. Kawa natu' in pamalabay, natawag kaw nagkapir pa Allah, lima kasulag yadtu, amu ini number one, matawag in manusiya' nagkapir pa Allah, apabila magpahimuting ha Qur'an, pahimutingun niya in bichara sin Allah, na, nakapir kaw sa, nakaguwa' na kaw sa Islam. Malayu' na kaw sa ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikamaruwa niya nakawa' natu' kabii, kufur at-takabbur. In meaning sin kufur at-takabbur, nakaguwa' da isab kaw sa Islam, di' kaw makaagad kaingatan mu in agama amabuntul, kaingatan mu in agama karidaan sin Allah. Malaingkan di' kaw makaagad, kay ini paglalaban mu in kaymu agama wala' kimugdan. In tawag duun kufrul iba wal istikbar. Hambuuk da isab yadtu ikaruwa, klasihan sin nakaguwa' kaw sa Islam. Ikatū niya kufru shak. Magduwa-ruwa kaw sa katan bichara sin Allah iban propeta. Labi-labi da sa adlaw qiyamah, may mustahil. Kaya, nakapir na isab kaw duun, nakaguwa' kaw sa daira sin Islam. Ika number four, na kufrul i'rad. Na-explain natu' kabii in meaning sin kufrul i'rad, di' mu hatiun in agama mu. Yaun da kaw ha bāy, yaun da kaw nanasbih, yaun da kaw nag-ibadat, malaingkan di' kaw mabaya' humati sa agama. Kapir da isab kaw. Kufrul i'rad in tawag duun. Di' kaw mabaya' umingat sa agama sin Allah, iban di' mu kabayaan amu ini biya' ipaingat sa subilian. Ika number five, kufrun nifaq. Kufrun nifaq. Hati niya in simud mu nag-agama, in pangatayan mu tigidlum. In simud mu mabaya' pa Allah, in manga pangatayan mu di' mabaya'. In simud mu mabaya' sa Islam, malaingkan in pangatayan mu mabunsi sa Islam. In yadtu kufrun nifaq in tawag duun. In limang kasulag yadtu manga tuwan, na parsababan makaguwa' na kaw sa daira sin Islam, apabila kananaman mu sa sarili mu. Pasal kailangan tuud sa Muslim in magkaagad sa Allah. Unu in pagkaagarun niya sa Allah, ay upat kasulag. Di' kaw matawag nagkaagad sa Allah apabila di' mu kananaman sa sarili mu in nagkaagad kaw sa upat ka parkala'. Ika number one, nagkaagad kaw sa awn Allah. Ya. Maskin di' natu' makita' in Allah, malaingkan milyon ka persen in nagkaagad kitaniyu ha awn Allah. Kaya, unu in manga ebidensya, na aturi langit, wayruun kaingatan natu' engineer, unu pa pangyari sa langit yaun. Aturan na isab in lupa', wayruun kaingatan natu' engineer, nagtambak sa Mount Apo yaun. Kaya, yan in manga sign, awn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aturan na isab in manga amu tubig ini, limagku', hisiyu yan? Hisiyu in napapangyari yaun? May ulan mayan, ustad. Na in pangasubu, hisiyu in nagpaulan? Ya, may in gabun. In ulan yaun dayn sa gabun. Na hisiyu in tagdapu sa gabun yaun? Amu in pangasubu. Ya. Yan manga sign sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in muna-muna, kailangan isud natu' ha pangatayan natu' in Allah awn. Awn siya. Ya, amura kuman, na ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Di' natu' kaya magparagpus. Ha, di' natu' kaya magparagpus, di' natu' kaya, di' natu' kaingatan, in unu in dagpus niya, biya' diin in kalagku' niya. Kaya, di' pwede ya, bukun biya' Christian na kikita' nila in suysugyad nila amu ini nagsiti-siyult yaun. Kaya, in kitaniyu di' natu' kaingatan. Malaingkan nagkahagad kitaniyu sa awn. Ya, awn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in manga dalil natu', na amu na ini dum ini. Kaya mu pugungan in, paagangan in dum ini sa di' dumatung. Di'. Kaya mu in adlaw, paguwaun mu bihaun in adlaw, di' mu kaya. Allahu Akbar. Hisiyu in nag-arrange? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan. Ikatu, ika number 2, kailangan kaagarun natu' pasal makapir kitaniyu, di' natu' kaagarun. In tawag duun, tawhidul uluhiyah. Kailangan in katan-katan hinang natu', sambahayang, hajj, zakat, sadaka, pagpakaun, ha, karna' Allah. Amu laung niya tawhidul uluhiyah. Ha, tawhidul uluhiyah. Katan-katan hinang natu', karna' Allah. Bukun makakarna' ha dugaing, na in tawag duun shirik. Nagsambahayang kaw karna' kani imam. Nagsambahayang kaw pakita' sa jamaah, shirik. In tawag duun shirik. Okay, ha? Na di' kabayaan sin Allah shirik. Makaguwa' ka sa daira sin Islam. Ya. Malaingkan amuna yan in kiyabubugaan sin Nabi Muhammad dumatung sa akhirul zaman. In manga hinang natu' ibadat, kasuran sin riya, hati niya pakitang tau. Kasuran sin amu ini hinang mu hadja supaya kaw mapudji. Ha, amuna yan in kabugaan sin Nabi Muhammad dumatung kātu'niyu. Malaingkan, yari na kātu'niyu. In kamatauran tabiya', humihinang sa marayaw, na supaya siya mabantug. Labi-labi ra sa manga politician, manabang sa amu ini manga miskinan, supaya siya mabutu'. Supaya dumatung in pagbutu' na mabutu' mu siya. Amu ini laung niya, shirik. Naghinang kaw sa ibadat pa Allah, awn dugaing, karna' mu. Malaingkan in daakan sin Allah, apabila kaw maghinang sa daakan ku, tuput in karna' mu kāku' laung sin Allah. Amu ini tawag duun al-ikhlas. Okay, ha? Apabila kapikitan sin dugaing, na malaway ka ikhlas. Malaway ka ikhlas. Na daban sa masjid. Laung niya i-announce niyu. Kiyalamuran sin, amu ini pangdungug supaya karungugan mapudji kaw. Amu yadtu in meaning sin, wala' nahinang in karna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tawag duun, tawhidul uluhiyah. Amuna yan in napalpak in tau Makkah. Kay in tau Makkah, na-correct sila sa tawhidur rububiyyah. Asubuhun sila, hisiyu in napapanjari kaniyu? Hisiyu in napapanjari sa langit? Hisiyu in napapanjari sa lupa'? In isambung sin tau Makkah kaymu, Allah. Allah, kaingatan nila in Allah. Allah, tau Makkah, timpu sin Nabi Muhammad. Asubuhun sila, hisiyu in naghinang sa manga bud yaun? Hisiyu in nagpaulan? Laung niya, Allah. Na hisiyu in sumbahun niyu? Ana laung niya maghampit duun. Maghampit sa kani Uzza iban hi Lat. Amuna laung niya in, care of duun siya in magdā madtu pa Allah. Taniyu, napalpak sila sa uluhiyah. Pasal in meaning sin uluhiyah, ayaw na kaw mag-care of, diri kaw sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na tabiya' ra kuman na mataud bihaun na manga Muslim nag-care of. Care of. Apabila nasasakit in anak niya na nag-care of sa manuk puti'. Wala'. Biya' da isab Christian. Allahu Akbar. Na in manga tau yadtu, biya' yadtu in pagkaagad nila pa Allah. Asubuhun sila siyu in napapanjari kanila, Allah. Unu in hinang sin Nabi Muhammad, piyagbunu sin Nabi Muhammad sila. Piyagbunu sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal wala' kimugdan in amu ini pag-ibadat nila pa Allah, karna' karugaing, awn care of. Ya. Na apabila in ibadat mu ka-care of, na shirk in tawag duun. Shirk. Kaya, yan in manga parkala', tabiya. Na mataud manga biya' na manga bangsa Islam, way pa kiyaabutan sin nasihat, na masi-masi ra man biya' ini parkala' niya. Kaya, tawagun niya in pakuburan, ubati pa laung niya in apu mu yadtu kamiyasu. Paubaton niya in pakuburan na miyatay na. Mayta' yadtu di' pa dahun madtu pa duktur. Kay care of pa madtu pa pakuburan. Ya, tumawag sa manga jin. Ha, naunu, naunu. Mayta' tumawag pa kaw sa jin? Di' pa kaw dumayrik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kaiyan, in katan yan, in tawag duun, in nagkangingi', tawhidul uluhiyah. Kaya, in tawhidur rububiyyah, maskin di' magsambahayang, kimugdan. Kimugdan in amu ini yan na tawhidur rububiyyah. Unu in tawhidur rububiyyah? Hati niya apabila maglindul, siyu in nagpalindul yan? Allah. Kita' na maskin di' magsambahayang, mayta' maglindul, ha. Allahu Akbar, magpadu'a, magdihil amu ini itlug, makusug tuud, la ilaha illallah. In tawag duun tawhidur rububiyyah, kimugdan. Malaingkan di' magsambahayang, palpak in tawhidul uluhiyah. Kaya muna na, kamatauran katu' tan maglindul. Awn kimugdan musiba. Oh, karungugan mu in kadi sa la ilaha illallah. Ulu na ini, bala' sin Allah. Malaingkan di' magsambahayang. In tawag duun, kimugdan in tawhidur rububiyyah, in tawhidul uluhiyah, palpak. Na, in tau Makkah, piyagpatay sin Nabi Muhammad, pasal sin palpak in tawhidul uluhiyah. Allahu Akbar. Bali yadtu, number one, kailangan, amu ini masawa pa pangatayan natu', nagkaagad kitaniyu sa awn Allah. Awn Allah. Di' siya karuun, di' siya matug. Ya. Ya, bukun biya' Christian, laung niya miyatay. Ya. In kitaniyu di', Hayyun Qayyum. Hayyun Qayyum. In meaning niya ini, in meaning sin Hayy, di' siya ukan sin kamatay. Qayyum, maskin hangka sasaat, di' siya karuun sa pagparihala niya katu'taniyu. Di' siya laulun. Di', amu laung niya, لا تأخذه سنة ولا نوم. Maskin karu di' kananaman sin Allah, maskin karu. Kaw mika karuun in Allah, na resulta niya makatug, na way na. Way na, nag-ubat na, narakindung yan. Ya. Yan in tawag, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Pirmaminti in buhi niya, pirmaminti in life niya, di' datungan sin kamatay. Qayyum, hati niya pirmaminti siya nagparihala katu'taniyu. Pirmaminti. Allahu Akbar. Ya. Kada isa katu'taniyu giparihala sin Allah. Wayruun maligtas. Ya. Ika number four, kailangan mapirmaminti sa pangatayan natu', ika number one, awn Allah. Ika number two, in katan hinang natu' ibadat karna' Allah. Ika number three, katan tan dumatung kaymu marayaw atawa makita' mu sa dunya kahitabu', in naghinang Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tawag duun, tawhidur rububiyyah. Okay. Tawhidur rububiyyah. Unu in mahitabu kaymu, unu in dumatung kaymu, in nagdihil kaymu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, apabila in manga anak mu success, degree katan, na laung mu, Allah in nagdihil. Ayaw mu ibayta', in pasal laung niya istrikto aku. Ha? Di' makajari yadtu, shirk yadtu. Bukun ikaw. Allahu Akbar, ha? Mayta' yan mayaman kaw mataud sin mu? Ay, pasal laung niya naka-degree aku sa business. Nakapasa aku laung niya sa maingat mag-business. Ha? Di'! In rizki sin Allah, balikan ku. In rizki sin Allah, di' makawa' sin degree. Di'. Maskin unu in degree mu, di' makawa' in rizki sa degree. Allahu Akbar. In makakawa' sa rizki, sumujud kaw pa Allah. Pasal siya in tagdapu sa rizki. Kaya, tumtuma niyu, ha. Na mayta' ini, Ustadz, malugay na aku nagsujud, way rizki ku. Way kimugdan in pagsujud mu, wala'. Wala' kimugdan. Kung amu in kimugdan, di' karihilan sin Allah sa problema, di'. Di'. Kaya, tumtuma niyu, ha. Apabila awn duun na malugay na nagsambahayang, way ra man kananaman niya parasahan, i-check mu in ibadat mu. I-check mu. Kana-kana maskin pag-ayil wala' kimugdan. Kaya, yan in parkala' niya. Mustahil, di' karihilan sin Allah sa parasahan. Apabila kimugdan in pag-ibadat mu, mustahil. Mustahil. Kaya, yan janji' sin Allah. Ika number 4, kailangan kaingatan sin kada isa katu'taniyu na pangan sin Allah. Al-asma wa sifat. Kaingatan natu' in pangan sin Allah iban sipat niya. Kaya, na in kaidah, in amu ini baruganan sa yan, pangan iban sipat, na ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. In Allah, way kasibu niya, way kasibu niya, way kapantay niya, sa amu ini manga makhluk niya, sa sipat niya. Kaya, di' kitaniyu magkakat sa manga ulama, na in sipat sin Allah kawaan lang. Wala' kimugdan yadtu ilmu', wala'. In sipat sin Allah, in pangan sin Allah, 99. Mas mataud pa in sipat niya dayn sa pangan. Tumtuma niyu tuud. Mas mataud pa in sipat niya dayn sa pangan niya. Okay, ah? Kaya, na di' kitaniyu magkakat sa manga ulama, laung niya kawaan sipat. In sipat sin Allah 20 lang. Ari, wala' kimugdan akida yaun. In agama Islam, unu in sipat sin Allah, ini sabbut niya sa Qur'an, magkakat kitaniyu. Unu na isab pangan sin Allah, siyabbut niya sa Qur'an, magkakat kitaniyu. Unu na isab siyabbut sin propeta sipat sin Allah, magkakat kitaniyu. Biyaan in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaya, ibugit natu' in akida natu', in sipat sin Allah kawaan lang. Di', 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 di'. Wala'. Wala' kimugdan, balikan ku, wala' kimugdan akida. In sipat sin Allah mabanus, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kaya, bali, in pangan sin Allah, mabanus da isab, bukun 99 lang. Tumtuma niyu, ah. Amura kuman, na in pahati niya katu'taniyu, 99. Kaya, malaingkan in pangan niya, bukun na jayan, di'. Mabanus in pangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabanus. Kaya, malaingkan in pahati niya katu'taniyu, 99. Tumagna sa Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. In Allah, amuna yan in biya' kahantang nakura' sin pangan niya. Apabila sabbutun mu in Allah, na biya' da isab nasabbut mu in kasiyaman tagsiyaman pangan niya. Hangkan apabila magduwaa kitaniyu, Allahumma anta, siyabbut mu in Allah. Pagsabbut mu sa Allah, na biya' da isab siyabbut mu in pangan, 99. Tumtuma niyu, ah, pasal in Allah amuna ini biya' kahantang leader. Hati niya number one. Ya, apabila sabbutun mu Allah. Ya Allah. Allah. Na biya' da isab masabbut mu in katan pangan sin Allah. Ya, hangkan na nagbida-bida in manga ulama, unu in number one na pangan sin Allah, a pinakamarayaw. Ya, na awn manga ulama laung niya Allah. Awn isab manga ulama, na dipindi. Apabila ikaw nagkailangan kaw sa rizki, na in number one na pangan sin Allah kaymu Razzaq. Magdirihil rizki. Ya, apabila napaproblema kaw, na in number one na pangan sin Allah kaymu, na amu ini Ya Wasi'. Hati niya magpaluwag. Ya, yan in manga bichara sin manga ulama natu'. Bali in pangan sin Allah, tumtuma niyu, duwa ka klase. Duwa ka klase pangan sin Allah. Duwa lang. Ika number one na pangan niya, pangan niya in tawag duun Jalal. In meaning sin Jalal, katan-katan kabubugaan na pangan niya. Aziz, Qawi, Tuntikam. Hati niya masakit o bika mamanit siya. In tawag duun Jalal. Pangan sin Allah Jalal. Kaya, hati niya makabuga'. Kaya, na bali, in approach natu' duun sa pangan sin Allah, Jalal, amu ini makabuga', na kawaun natu' in sulangay niya. Kawaun natu' in opposite niya. Laung ni Aziz, mataas siya. Na kawaun mu in opposite niya, unu in opposite niya? Magpakaumbaba. Pakaumbaba kaw. Allahu Akbar. Kaya, Zuntikam. Masakit mamanis. Na kawaun mu in opposite niya, unu yadtu, ayaw kaw mamanis. Allah. Ayaw kaw magdihil parusahan sa manga tau. Kaya, pangan sin Allah yan, in tawag duun, Jalal. Kaya, ikaruwa klase na pangan sin Allah, Jamal. Jamal. In pangan sin Allah duwa lang, 99 yaun, nabahin sa duwa. Jalal iban Jamal. In Jamal ini, katan-katan amu ini manga maulungun siya, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Al-Latif. Ha, amu ini manga maulung siya. Ha, in tawag duun na pangan, Jamal. In tup kaymu, apabila baraiman kaw, kumuna ikaw duun. Bukun mu hinangun in sulang niya, kumuna ikaw, hati niya kumawa kaw duun, maniyu-tiyu. Pabaya' laung sin Allah, Ar-Rahman, in Allah maulungun. Ay, kawa kaw duun, sa maulungun kaw. Allah, ulung pa ulung kaw sa manga taymanghud mu. Mayta' yadtu? Ay, nag-ingan in Allah sa Ar-Rahman. Allahu Akbar. Biya' yadtu in kahantang sin pangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na in pangan sin Allah na isab, na di' makanjari itawag mu sa anak mu. May Ar-Rahim, Ar-Rashid, di' pwede. Allahu Akbar. Di' pwede. Kaya, pwede da isab itawag mu sa pangan sin anak mu, ayaw mu butangi sa Al. Si Rashid, si Rahim, ay pwede. Umika butangan mu sa Al, Ar-Rahim, Al-Latif. Ha? Na kailangan ganapan mu sa Abdu. Abdul Latif, Abdul Rahim, Abdul Kahar. Okay, ha? Ha? Umika di' mu butangan sa Abdu, na iga in Al. Di' pwede maya si Ar-Rashid. Pangan sin Allah yaun, di' pwede. Umika in pangan mu na iga in Al. May si Rashid. Si Kahar. Ay, pwede. O kaya may Al-Kahar. Ay, di' pwede. Pangan sin Allah yaun. Subay butangan mu sa Abdul Kahar. O di' mu butangan sa Abdul, iga in Al. Iga in Al yadtu. Ayaw mu butangi sa Al, Al. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, ha. Nagkati, ha. Kapatawag kiyadangugan ku manga panganabihan. May si Ar-Rashid, si Al-Kahar, Allah, si Al-Latif. Di' pwede. Di' pwede ka pangan sin Allah yaun. Umika mabaya' kaw ipangan, iga in Al. Ayaw mu butangi sa Al. Ayaw mu butangi sa Al. Okay, ha? Yan in pangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Balikan ku, ha? Apabila awn duun nakarungugan in pangan niya si Ar-Rahim, si Ar-Rahman, si Al-Latif, na usaba, iga, magpikaw sa igun mu in Al, atawa ganapan mu sa Abdul Latif, Abdu. Okay, ha? Abdu. Ya. Yan in kailangan ha manga pangan sin manga anak natu'. I-check niyu in manga pangan sin anak niyu. Apabila awn nakakugdan sa biya' yadtu, na pindahi niyu tuwan. Pasal nahinang siya Allah. Allahu Akbar. Ya. Na, mari na isab kitaniyu sa ومن يكفر بالله وملائكته. Nakaleksul ku kaniyu, in pagkaagad sa Allah biya' diin, iban makapir kaw sa pagkaagad mu sa Allah. Na-explain ku. Biya' na isab, biya' diin, in manusiya' makapir sa pagkaagad niya sa malaikat. Allahu Akbar. Matawag kaw kapir, umika way kimugdan in pagkaagad mu sa malaikat. Tumtuma niyu, ha? Kamataud da isab ha manga Muslim, na dugaing in pangadtu nila sa malaikat. Laung niya tabangan ka sin malaikat ha kapatan. Na. Mayta' yadtu malaikat tawagun niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ubatan ka sin malaikat. Na. Mayta' malaikat ipaubatun niya. Allahu Akbar. In katan yaun, wala' kimugdan in pagkaagad mu sa malaikat. Kaya, kailangan na isab ini i-check natu'. Kamataud katu'taniyu manga Muslim, tungud sa malaikat, way na siya kimugdan. Kaya, nakasirik siya sa malaikat. Ha, aturan niyu ba? Apabila manawal, mangubat, nadungugan in basahun niya. Jibril, Mikail, Israfil. Pwa, na! Oh, Allahu Akbar. Oh, nakatulibagbag, Allahu Akbar. Mayta' tawagan mu in malaikat. Allahu Akbar, ha. Yan in, ومن يكفر بالله وملائكته. Kaya, na muna-muna, supaya kaingatan natu' in situation sin manga malaikat. In muna-muna, In akida natu', in malaikat piyapanjari sin Allah dayn sa sahaya sin aras. Manu? Bukun dayn sa sahaya sin Allah, di'. Sahaya sin aras. Tumtuma niyu? Ya. Sahaya sin aras. Allahu Akbar. Duun kiyawa' in manga malaikat piyapanjari sin Allah. Kaya, in manga malaikat taga baran. Taga baran. Makanjari da isab sila nyawa lang. In malaikat makanjari, amu ini magparagpus tau. Kaya, in malaikat, alamul gaib. Imin siya alamul gaib ini, di' mu kaingatan. Di' mu kaingatan, ayaw kamu magkaakat sa amu ini biya' sin hinang nila yaun, in bata'-bata' piyahinangan pakpak. Kalaw niya angel. Ha? Yang idag ku sin angel bata'-bata'. Allahu Akbar. Ini yan imagination. Wayruun nakaingat sa malaikat ka gaib. Di' makita'. Ini gaib sin Allah kātu'niyu. Allahu Akbar. Ayaw kamu magkaakat, hangkan na kailangan in manga anak natu' ka-advisean. Kakana-kana pag-iskul sa English, na magprograma in manga teacher, na naghinang angel. Imaw sa bata'-bata' hinangan pikpik. Na, pagdatung sa bay, na laung sin anak mu, "Ama', nakakita' ku sa angel." Na. Allahu Akbar. In malaikat, alamul gaib. Piyapanjari sin Allah, gaib, di' natu' kaingatan. Ya, malaingkan, wajib kātu'niyu magkaagad kitaniyu sa malaikat sin Allah. Awn malaikat sin Allah. Okay? In malaikat sin Allah, di' natu' makaya totalun bilangun. Pasal mabanus in malaikat sin Allah. Tumtuma niyu hadja in kada isa kātu'niyu, magsubli-subli malaikat niya. Dugaing pa sin kiraman katibin, dugaing pa dumatung sa dum, dugaing pa dumatung sa adlaw. Allahu Akbar. Ang malaikat kātu'niyu, magtutunggu kātu'niyu. Okay. Yan in kagarun natu'. In malaikat sin banu sin malaikat, pag-mi'raj sin propeta, kita' niya in duun sa Baitul Ma'mur. In Baitul Ma'mur ini biya' kātu'niyu dunya, Baitullah. Sumpat sin Baitullah yaun. Awn duun sa langit, in tawag duun, Baitul Ma'mur. In maghajj duun magtawaf, amu ini manga malaikat. Malaingkan in manga malaikat duun, kada adlaw, 70,000 in magtawaf duun. 70,000 kada adlaw. Kada makatawaf, tatakan na sa di' na siya makabalik. Ever, di' na siya makabalik. Bawal na magbalik. Allahu Akbar. Na 70,000 kada adlaw. Na bilangan niyu kunu'. Tapus na. In malaikat sin Allah duun sa langit yan, di' kaw makakita' laung sin Rasulullah sa handangaw. Yata biya' na awn malaikat nagtitindug. Yaun na in nagruruku', yaun na in nagsusujud. Allahu Akbar. Ya. Na in malaikat sin Allah, in pinakamalaggu', si Israfil. Lamud siya sa manga malaggu' si Israfil. Mayta' yadtu, in taynga niya, iban di ha baga niya, pilang gatus tahun panaun. Allahu Akbar. In taynga iban di niya. Allahu Akbar. Hangkan na, ulung sin Allah, di' magpakita' in malaikat kātu'niyu. Di' ka magpakita', di' kitaniyu makatug. In Nabi Muhammad nagpakita' kaniya si Jibril, da kaminsan sa amu ini Jabalun Nur. Agun-agun mag-suicide na Nabi Muhammad sa bugan niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. In malaikat sin Allah, mabanus. Amura kuman, na awn ini pahati sin Allah kātu'niyu. Number one, ini pahati niya kātu'niyu si Jibril. In si Jibril yan, amuna yan, in darakun niya magdā sa wahi, madtu pa manga propeta niya. Kaya, amuna yan, nakaruwa siya nagpakita' pa Nabi Muhammad sa original na dagbus niya. Pagturun sin Iqra, iban pag-Isra wal Mi'raj hi Nabi Muhammad. Mayta' yadtu? Amu ini sumud na hi Nabi Muhammad sa aras sin Allah, hati niya biya' kahantang duun na siya sa area sin Allah, na kailangan hi Jibril, isulug niya in dagpus niya original. Allahu Akbar. Na ini sulug niya, na duun hi Nabi Muhammad, amu yadtu hikaruwa kita' sin Nabi Muhammad hi Jibril, sa original dagpus niya, 60 in pikpik. 60. Allahu Akbar. Awn kabakan mu manuk-manuk bihaun diya 60 pikpik. Allahu Akbar. Hangkan na pagpakita' niya kani Muhammad duun sa Jabalun Nur sa Makkah, "Iqra!" Di' makita' ni Muhammad in amu ini langit. Di'. Ha laggu' ni Jibril. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Okay, ha? Ika number 2, kaingatan natu' ini pahati sin Allah katu'niyu, hi Israfil. Unu in hinang hi Israfil yan? Amuna yan in biyubutangan sin Allah sa turutut. Miyagampana yaun na, ay larak sa dunya. Na laung sin Nabi Muhammad, iyasubu siya, "Mayta' yan di' ka makatug? Mag-ibadat ka lang." Laung sin Nabi Muhammad, "Biya' ini katug ku, ka-relax ku. Sa' yadtu na sa simud hi Israfil in turutut yaun. Nagtatagad na kuman sa signal, sa go." Allahu Akbar. Biya' ini laung sin Nabi Muhammad in magparasahan aku sa, yadtu na sa simud hi Israfil in turutut yaun na, uyupun niya makaminsan, majagjag na in dunya. Allahu Akbar. Ha? Amu ini pag-uyup niya yan, puwa, makaminsan. Hangin. Kumanat in hangin sa dunya, patayun niya in katan-katan tau. Hangin yadtu, patayun niya in katan manga tau. Uyup hi Israfil. Apabila maubus na in tau dunya matay, sumakat na isab in hangin yaun pa langit. In patayun niya na isab manga malaikat. Allahu Akbar. Apabila matay na in manga malaikat, Allahu Akbar. Amuna yan in magkabuslut na in langit. Pasal way na, biya' kahantang way na nag-drive. Way na. In suga', duun na sumubag sa sadlupan. Duun na, pasal way na nag-drive. Allahu Akbar. Maponder na. Allahu Akbar. Tumawag in Allah. Siyura kuman in buhi'. Way na, naubus na in malaikat iban manga tau. Tumawag in Allah, "Hisiyu in buhi'?" Na laung sin malakal maut, "Upat da kuman ya Allah in buhi'. Upat. Aku, ha ipun mu, ha malama, iban hi Jibril, iban hi Mikail, iban hi Israfil. Amura kuman ya Allah, na kami, way miyatay." Ha, laung sin Allah. "Malakal maut, pataya hi Jibril, iban hi Mikail, iban hi Israfil." Kadtuun na ni malakal maut hi Jibril, hi Mikail, Israfil, patay. Laung sin Allah, "Hisiyu da kuman in nakabin?" Laung sin malakal maut, "Ipun mu ha malama." Hi malakal maut, "Amura kuman in nakabin, ya Allah." Laung sin Allah, "Mut!" Gamitun na sin Allah in amu ini words niya, "Mut, kun." Allahu Akbar. Pag-iyan sin Allah, "Mut!" Na maglihuk na in nyawa ni malakal maut, kagumuan na kamat-matay na. Laung ni malakal maut, "Umika kaingatan ku hadja biya' ini sakit sin kamatay. Na, kasipitan aku amu ini, hati niya, ma-implement in amu ini pagpatay ku sa tau." Way na nakabin sa dunya, pasal miyatay na in manusiya' iban manga malaikat. In nakabin da kuman Allah. Amu yadtu timpu, kawaun na sin Allah in langit, bumusun niya ha lima niya. Iban lupa' bumusun niya ha lima. Kawaun niya. Way na langit iban lupa'. Biya' diin na, wallahu a'lam. Di' natu' na kaingatan yadtu, basta magkahagad kita niya. Ampa niya jugjugun in lima niya. من الملك اليوم؟ Hawnu na in manga presidente ha dupang? Hawnu na in manga nakura'? Ari magkahagad kaku'. Hisiyu bihaun in nakura'? Siya, hisiyu in tagtapus ha dunya? Na way na sumambung pasal miyatay na katan in. Way na. Siya da isab in sumambung sa sarili niya. لله الواحد القهار. In tagdapu sa power, tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal kaniya in power. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Daakun niya na isab si Israfil, kabuhiun na isab. Puwak! Ada buhi na isab. Ay, uyup pa hikaruwa, para gumuwa' in manga tau na isab. Gumuwa' na isab, buhiun na isab in manga tau. Para unu? Para ma-declare in siyu in naraka' iban siyu in surga'. Allahu Akbar. Mayta' in Allah napapanjari sa surga' iban naraka'? Unu in sabab? Sabab sin ibadat. Sabab sin ibadat natu'. Allahu Akbar. Bukun na hadja sambahayang yan ibadat natu', di' mapapanjari in Allah sa surga' iban naraka', di'. Di'. Ugaid na pasal sin ibadat natu' yan, pagtunay natu', napapanjari in Allah sa surga' iban naraka'. Mayta' yadtu? Hisiyu in nag-ibadat ha kurek, surga'. Hisiyu in nag-ibadat ha wala' kimugdan, naraka'. May sabab niya. Allahu Akbar. Bukun sabab sin hayup. Piyapanjari sin Allah in surga' iban naraka', pasal kaymu nag-ibadat kaw. Kami kaw way surga' iban way naraka', useless in pag-ibadat natu', useless. Kami resulta, magsibura kita nu sa way nag-ibadat. Way pus pag-ibadat natu'. Way pus. Ugaid na pasal sin awn surga' iban awn naraka', awn pus sin pag-ibadat natu'. Allahu Akbar. Laung sin Allah, kimugdan in pagsambahayang mu, surga' kaw. Laung sin Allah, ikaw palpak in pagsambahayang mu, naraka' kaw. Yan, situation natu' manga kataw-taymangguran ku agama Islam. Okay. Na, ikatulu ha malaikat, ha piyapanjari sin Allah di ha babaw sin dunya, kailangan magkahagad kitaniyu. Ka makapir kitaniyu, di' kitaniyu magkahagad. Amuna in malaikat ha si Mikail. Unu na isab in tarbahu ni Mikail yaun? Ya, in si Mikail yan, in tarbahu niya, siya in nagtunggu' sa katan manga tanum. Katan manga tanum, iban katan amu ini manga ulan, ha dumatung pa dunya, siya lan. Siya lan, siya in piyangandulan sin Allah, hati niya magparihala. Kaya hati niya siya in nagtunggu' yun, nagtunggu' sa pasal sin ulan, iban pasal sin amu ini manga pananum. Si Mikail tawag kaniya yan. Okay. Kaya, hangkan na in Allah, apabila kahandaun niya in biya' Maguindanao, hati niya lunurun, na tawagun niya hadja si Mikail. Mikail, paratungi sa tubig in Maguindanao. Sa tubig ha bukun rizki. Kay tubig ha rizki, amu ini hinay-hinay, amu ini makatubu' in, amu ini pananum, tumubu'. Ugaid na tubig ha bala, na laung sin Allah, dihili sa tubig ha mataud mabanus. Nalunud in manga tanum iban manga bay. Tubig bala. Allahu Akbar. Hisiyu in daakun sin Allah yan? Ha? Si Mikail. Pasal siya in piyangandulan sin Allah amu ini magtunggu' sa yan, amu ini manga tubig yan. Okay. In meaning niya, medyo nag-action si Mikail sa Mindanao. Maguindanao. Allahu Akbar. Medyo nag-action sa Luzon. Mayta', ay mataud in nagkangi'-ngi' ha kiyugdanan sin paing. Hisiyu in malaikat sin paing yan? Ay si Mikail. Mikail. Na di' na isab pwede apabila magbagyu', kumusug in ulang, na tawagun mu si Mikail. Pasal laung niyu sa amu in nagtutunggu' na si Mikail tawagun. Ya Mikail, break-break ka pa in ulan. Ay, sirik. Allahu Akbar. Mayta'? Bukun siya in amu ini nagbuud-buud sa yan. Daakan kaniya sin Allah. In marayaw tawagun mu siya, Allah. Allah in tawagun mu. Okay, okay. Nakuha natu'. Umika si Mikail in tawagun mu, ay sirik. Di' pwede. Kaya, in malaikat na isab ikaupat ha kaingatan natu', ay piyangan sin Allah kātu'niyu, si Malakal Maut. Malakal Maut. Kaya si Malakal Maut yan, sa manga dugaing ha kitab, way kimugdan, may si Izrail. Izrail. Wayruun yan dalil niya in pangan ni Malakal Maut Izrail. Kaya, tiyawag sin manga dugaing ha manga kitab, si Malakal Maut Izrail. Bukun siya, wayruun pangan malaikat Izrail. Izrail amu ini Malakal Maut. Kaya, na in Malakal Maut yan, na mataud in manga alalay niya. Mataud in manga alalay ni Malakal Maut. Allahu Akbar. Ba'gu niya kawaun in tau, na awn manga advance. Bansa, ipauna niya. Apabila marayaw, na tawagun niya in manga alalay niya malaikat dayn ha surga'. Kari kamu, advance kamu duun, kay in tau ini marayaw nag-ibadat. Allahu Akbar. Na hangkan yadtu in tau yaun na sung matay, na mag-uyum. Pasal nag-ibadat. Pasal nakita' niya manga malaikat manga marayaw dayn ha surga'. Allahu Akbar. Malaikat manga alalay ni Malakal Maut, nagdala sa perfume. Pagguwa' sin nyawa, psst, perfumean nila. Sa' di' na maig in hamut niya. Hangkan yadtu, maglumba-lumba sila duun madtu pa langit sa nyawa yaun. In katan manga malaikat kalabayan niya, mahamut yaun in nyawa. Kari sa nyawa yaun. Allahu Akbar. Welcome, mahamut. Mayna' ini marayaw in nyawa. Umikawi na isab nagsambahayang, mabahu in nyawa. Pag mabahu na isab, tawagun na isab hi Malakal Maut in manga alalay niya dayn ha naraka', manga malaikat. Malaikat, kari kamu, kadtu pangitaun niyu kawaun ku bihaun. Na advance na duun na isab, nagdara na isab siya perfume, sobra pa sa basura bahu niya. Pagguwa' niya, psst, na, di' pa rumagpak madtu pa langit, na mahamut na sin manga malaikat in bahu. Mayta' mabahu ini? Hisiyu ini? Allah, umaya, amuna ini in tau ini way nag-ibadat mabahu. Na laung sin manga malaikat, ayaw niyu kabi, kamalipung kita sin bahu. Na di' makasud madtu pa langit. Di'. Allahu Akbar. Amu yadtu ini, balik na di ha dupa'. Balik. Ibalik. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, di' makarikaw ha langit, pasal mabahu. Hawnu in rikaw niya? Duun sa asfala safilin, duun sa baba' sin lupa' ikapitu. Allahu Akbar. Hangkan na in, amu ini pag-recordan sin manga pangan natu' atawa amu ini manga record natu', awn duun sa langit, awn duun sa baba' sin lupa'. Amu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. In manga marayaw duun sa taas. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. In sijjin duun sa baba'. Allahu Akbar. Suratul Mutaffifin. Ya. Ya. Na ikaw ini pagpili ha dunya, dihilan ka sin Allah freedom. Hawnu mu ilinya in amu in record mu? Duun sa baba' atawa duun sa pū'? Ikaw in pagpili. Allahu Akbar. Walang pilitan. Allahu Akbar. May ustad in kabayaan ku duun na sa baba'. Na ka magsambahayang. Allah, ikaw in magpili. Allah. Ayaw mu iyana in, usukut ku in duun sa baba' na, way mahinang ku. Di', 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 di'. Dihilan ka sin Allah freedom, ikaw in magpili. Umika kaw kabayaan mu duun ka sa taas sin langit i-record mu, sud ka sa masjid. Pagsambahayang kaw. Kaya, pagsambahayang kaw. Allahu Akbar. Kaya, yan na. Na in Malakal Maut ini tuwan, na makusug tuud bayta' sin Nabi Muhammad, sa' kailangan di' kalupahan. أكثروا ذكر هاذم اللذات. Ayaw niyu tuud kalupahi, laung sin Nabi Muhammad, in pagtumtum kay Malakal Maut. Pasal in Malakal Maut yan, mamisita kaniyu, di' magpahati. Bukun biya' katu' bihaun, na, amu ka mamisita na tumawag sa tilipun atawa cellphone. Gana-gana dumatung aku raw na mamisita, ay bukun biya' di' Malakal Maut, bigla. Bigla manuktuk. Malaingkan, in Malakal Maut maulung katu'niyu pasal way pa siya dumatung, na awn na advance ini para kaymu sa paingat sa. Ready na kaw, kahapit na aku dumatung kaymu duun. Unu yadtu? Biya' naka-lecture ku kaniyu, apabila dumatung na in umul mu sa 40, ready na kaw, kahapit na dumatung in Malakal Maut. 40. Na 50. Sa kahapit na isab. Allahu Akbar. Basta 40. 40 na, ready na kaw ka. In Malakal Maut, biya' kahantang sakatan. Nagpaandar na sakatan niya. Unu in pitawag duun yaun, maypaandar in sakat supaya masu'. Allah. Malaingkan nag-start na yan. Okay. Labi-labi yaun na panahun na. 40 umul mu. Di' makaun sin akal ti awn ba 40 na kabin. In kamatauran, apabila 40, 2015. Allahu Akbar. Si Imam Shafi'i, ya imam natu', 54 in umul niya, miyatay. Imam Shafi'i, 54. Allahu Akbar. Ha, hangkan na 50 na umul mu, pagdatung mu bihaun sa bay, lungkara, lawaga in birth certificate mu atura. Unu in umul mu? 55. La ilaha illallah. Hapit na yun. Allahu Akbar. Ha? Bukun amu ini hinang sin manga tau yaun na wala' kimugdan. Apabila 50 na in umul niya, na nag-dance. Nag-happy-happy. Oh, nag-abnormal mayta' mag-happy-happy ka sa umul hapit na kumatay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, manga biya' na. Oh, niyan lansuk. Ay, ay, ay. Pila na in umul mu? 60. Unu in pangarap mu? In pangarap ku, humaba' pa in umul ku, ha, supaya kaganapan in karupang mu. Pwa! Na. Allahu Akbar. Taniwa, in original na mu'min, pag-atud niya sa umur niya 60, na, kiyaganapan in pag-ibadat niya, kalu hapit na kumatay. Tagna' di' magsunat, na, magsunat na, pasal laung niya hapit na. Allahu Akbar. Tagna' kuriput, na, na mangdihil na, laung niya hapit na. Allahu Akbar. Yan na. Ya. Di' kitaniyu makaligtas, ha? Tumtuma niyu, ha? Di' kitaniyu makaligtas kay malakal maut. Di'. Kaya, 40 umul, advance pa hati. Diabetic, advance pa hati. High blood, advance. Allahu Akbar. Di' na makakita' in mata mu, advance pa hati in malakal maut yan. Kaya, basta in shortcut niya, apabila kananaman mu na sarili mu, medyo awn na manga rugaing, na laung ni malakal maut, kublit ku kaymu yan, hapit. Allahu Akbar. Na in katan kitaniyu, awn na diabetic, awn na arthritic, awn na rayuma, awn na mata niya di' makakita', awn na in mangihi di' niya na ma-break. Ha? Napahati sin malakal maut yan kaymu. Allahu Akbar, ha. Awn na mayta' kaw jamaah natu', ustad laung niya, awn yan duwa ka rakaat. Amu ini, di' na aku laung niya makakaya sa ubusun ku in pagsambahayang. Mayta' yadtu, apabila kananaman ku in makaihi aku, di' ku na makaya break kunu' tumu na. Ana laung ku medyo kiyaratungan kasi notice sin malakal maut. Allahu Akbar. Ready na kaw. Ha, ilabi marayaw na, duun na kaw sa masjid, duun na kaw bāy mu pagsambahayang. Pag-ayil na kaw marayaw, ikaw in mag-control sa amu ini pagsambahayang mu, biya' diin in lugay niya. Kaya mu. Pasal mayta', pasal nagjamaa na kaw sa makusug pa kaw, apabila duun kaw nagsambahayang sa masjid, apabila magsambahayang kami sa jamaa, in recall mu nakajamaa kaw. Kumplito. Maskin duun kaw nagsambahayang sa bāy. Allahu Akbar. Apabila in kitaniyu, amu ini, kada magsambahayang yari kita sa masjid, na diyatungan kitaniyu sin sakit, mangutut na, mangihi na, di' na makakaya madtu pa masjid, duun na kaw sa bāy mu tuwan pagsambahayang, malaingkan duun sa bāy, in kada sambahayang namu', lamud kaw sa record, nakapagjamaa. Record. Allahu Akbar. Kaya, way da isab lamud niya in nasakit, malaingkan di' da isab magsambahayang sa masjid, duun na nagsambahayang sa bāy, wayruun kaymu. Allahu Akbar. Way lamud mu. Allahu Akbar. Okay. Yan na. Na, balikan ku sin malakal maut, tumtuma niyu tuud di' natu' putahun, putasun sa Ginoo. Pasal in yan, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', kawaun ku niyan. Wayruun presidente, way ballug-ballugan, way taga sakit, katan, way respeto ni malakal maut. Apabila dumatung in order kaniya, di' niya pag-addatan in nakura', presidente, unu-unu in rangku niya, unu in degree niya, patay. Patay. Kaya, ika number 5, malaikat. Magsuri katu' kagarun natu'. Malaikat sin Allah, in hinang niya ha dunya, magtur. Awn malaikat sin Allah, exclusive hinang niya sa dunya, maglibut lang. Maglibut sa dunya, laung niya sayyahin. In sayyahin ini magtur. Turista lang. Unu in tilawagun nila, apabila makakita' sila sa magpunpun biya' ini, pasal sin kalam sin Allah, magtawag sila. "Kari kamu, kayari, yari sa piyapi'. Kari kamu." Na magpun, di sa piyapi', di' natu' makaya milang in manga malaikat. Amu ini umatug katu'taniyu. In katan nakaatud yaun. Kaingatan niya in manga pangan natu', iruan niya pa Allah. "Ya Allah, kaulungi, kaulungi si biya' ini pulanu pasal yari nagdungug." Idu'a niya Tuhan. Allahu Akbar. Sabuti na in pangan mu. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, awn malaikat magreklamo. "Ya Allah, awn ini simib sa masjid, bukun limamud, simib lang. Na unu ba, Ilamud namu' magduwaa. Allahu Akbar. Simib. Liyawan niya si Manan. Guwa'. Simib. Laung sin malaikat, "Ya Allah, ilamud namu'." Laung sin Allah, "Lamud. Lamud. 1 hour." Laung sin suwara dayn pa Allah, "قوموا مغفورا قد بدلت سيئاتكم حسنات." Tindug na kamu. Guwa' na kamu sa masjid, sa way na dusa niyu. In manga dusa niyu, siyambihan ku na, laung sin Allah, sa karayawan. Allahu Akbar. Ha? Na in manga subu. Lamud kami, ustad, nagdurungug sa Facebook. Pasal, kada kitaniyu mag-lecture, 1 hour, 1,000 in nagdungug katu'niyu. 1,000. Allahu Akbar. Lamud kami, ustad. Eh, lamud. Lamud, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Pasal tiyututukan niyu in bichara, explanation sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, number, pila na kita, number 7, number 6, ang malaikat sin Allah, ملائكة يكتبون الأعمال. Manga malaikat, ang nagdara sa ballpen iban katas nagre-record. Dugaing na isab malaikat yan. Laung niya duun sa api-api, siyu in nagsambahayang yan, siyu in nagdungug yan. On record. Allahu Akbar, ha? Record. Allahu Akbar, ha? Dugaing na isab malaikat yan, nagsusulat yan. Allahu Akbar, ha? Dugaing sa adlaw, dugaing sa dum, nagsusulat yan. Kada adlaw, dahun nila pa Allah i-record yaun. In pag-report sin manga malaikat yan nagsusulat, kada subu iban asar. Hangkan na way na isab pinaka waktu marayaw, tabi na subu iban asar. Mayta', duwa malaikat in makasaksi. Apabila tumulak in malaikat sa dum ka mig na ha subu, asubuhun sin Allah, na kumusta na in manga ipun ku ha dunya? Laung niya, "Ya Allah, dimatung kami duun sa dunya, nag-ibadat." Mayta' yadtu nag-ibadat? Asar, ikiratung nila. Minig kami duun sa dunya, nag-ibadat ta isab pa sa subu. Na laung sin Allah, manga malaikat ku, isampay niyu kaniya. Isampay niyu kaniya in way na dusa nila. Allahu Akbar, way na dusa. Kaya, yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Okay, ha? Ha? Bali, in malaikat na isab, kailangan na magkahagad kitaniyu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, na malaikat, duun sa langit yan, awn nagruruku', sambil malarak in dungin, nagruruku' lang. Awn na isab malaikat na nagsusujud, way na katumtuman niya. Kaya, nagruruku', na yan, way reklamo. Allahu Akbar. Walang tulugan. Nagruruku' lang. Awn na isab manga malaikat na nagsusujud lang. Way tulug. Allahu Akbar. Ha, na kaya natu' yadtu. Bukun na siya oras sin pagruku', bukun na siya oras sin pagsujud. Forever. Sambil di' malarak in dunya. Kitaniyu ri, bang magruku' kitaniyu, 5 minutes, na mataud magdubdub. Allahu Akbar. Magsujud, in kabayaan niya, 1 second, naubus na. Kami kapalugayun mu, magdubdub. Allahu Akbar. In manga malaikat, bukun na siya hangka oras hangka adlaw nagsujud. Allahu Akbar. Na manga malaikat biya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In malaikat na isab sin Allah kakarun natu'. Ha? Malaikat, sila in nagtutunggu sa surga'. Sila in nagtutunggu sa surga'. Allahu Akbar. Awn na isab manga malaikat kakarun natu', amu ini nagtutunggu sa naraka'. Kaya, sila in nagtutunggu sa naraka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabanus pa in manga malaikat. Di' natu' kaingatan. ولا يعلم جنود ربك إلا هو. Wayruun makaingat sa bilangan sin malaikat tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, magkahagad kitaniyu, amu ini malaikat. Malaingkan makapir kitaniyu, apabila pangayuan natu' sila. Tumtuma niyu, ha. Pangayuan natu' in malaikat, makakapir. Pasal shirik. Biya' da isab na-explain ku kaniyu, ha. In kaida natu', katan-katan gaib, di' kakitaan. Di' makanjari pangayuan, tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha. Ayaw kamu magkahagad sa manga siyuru na manga tau, tumawag sa malaikat. Si Jibril, si Mikail, diri. Ha? Pasal kugdanan kitaniyu sin bichara sin Allah, ومن يكفر بالله وملائكته. Kaya, in sumpa niya, فقد ضل ضلالا بعيدا. Nalawa na sa daira sin Islam malayu'. Malayu' kiyabugit niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na, ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه. وكتبه. Kailangan na isab magkaagad kitaniyu sa kitab sin Allah, kaw di' kitaniyu magkaagad, makakapir. Pila in kitab sin Allah piyaturun niya kātu'niyu a matampal? Unum. Unum sa Qur'an. Unu yadtu? Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, Tawrat, Jabur, Injil, Qur'an. Unum in siyabbut niya sa Qur'an, ha? Unum. Amu laung niya, Suhufi Ibrahim wa Musa. In suhuf ini, kitab-kitab. Kani Ibrahim, kitab-kitab. Kani Musa, Jabur, kani Daud, Tawrat, kani Moses, Injil, kani Isa, Qur'an, kani Muhammad. In lima yaun, ini-reject sin Qur'an. Tumtuma niyu, ha? Qur'an duun na pun katan sa Qur'an. Hangkan na yadtu, ini bawal sin Nabi Muhammad, istadiyan basahun in dugaing sa Qur'an. Pasal na-reject na. Ini reject na ubus basahun mu. Allahu Akbar. Uy na. Hangkan na in manga sila ini, kiyukumputan nila Injil atawa Jabur, reject na yaun, uy na. Biya' kahantang pan, bahaw na. Allahu Akbar, ha? Yaun sa simbahan nila, biyabasa nila in, amu ini Injil, bahaw. Naka-reject na sin Qur'an. Allahu Akbar. Hangkan na, dakula' tuud pagsukuran pa Allah, in yari kātu'niyu in kitab niya, nang-reject sa kitab manga nauna. Kaya, malaingkan na isab tuwan. Ayaw na isab, kagari in amura kuman in kitab sin Allah, unum. Unum lang in ini pahāti kātu'niyu. Malaingkan in katan kitab-kitaban sin Allah, in inturun niya sa dunya pila? 104 ka kitab. 104 a kitab ini turun sin Allah. Malaingkan, in ini paingat nilang kātu'niyu unum lang. Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, Jabur, Tawrat, Injil, Qur'an, unum lang. Malaingkan, in katan kitab sin Allah ha dunya, ini turun niya ha dunya, 104. 104. Okay. Di' pwede magkagad kami. Way na, way na dugaing kitab, unum lang, way na dugaing, balik. Critical life mu. Allahu Akbar. Okay. Na, biya' da isab in pagkapir natu' sa propeta niya, rusuli, propeta. Magkagad kitaniyu sa katan propeta sin Allah, dayn kaniya. In katan bichara nila hak pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu magpahimuting sa hambuuk propeta, di'. Pasal magpahimuting kaw sa hambuuk propeta, biya' da isab total katan propeta piyahimuting mu. Ya, amu na in nahitabu' sa Yahudi iban Christian. Kaya, in Yahudi, nagkagad sa Tawrat, wala' nagkagad sa Injil. Kaya, way da isab puus nila. In Christian, nagkagad sa Injil, way nagkagad sa Qur'an, way da isab puus niya. Way da isab puus niya. In kitaniyu manga Muslim, nagkagad kitaniyu sa Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, Tawrat, Jabur, Injil, kitab sin Allah. Malaingkan, na-reject na sin Qur'an. Qur'an na in sambil malarak in dunya, amuna yan in kitab sin Allah. Alive na alive sa dunya. Si Tawrat, si Jabur, si Injil, way na yan. Malaingkan bukun in meaning niya ini biya' na tu, sa' di' kitaniyu magkagad sa dayn pa Allah, nagkagad kitaniyu. In yan in manga kitab, dayn pa Allah. Malaingkan way mahinang natu', ka ini-reject na sin Allah sa ini Qur'an. In meaning niya, ini igan bisa, way na bisa niya, yari na napun in bisa niya sa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na apabila mamung kaw, awn pa bisa sin Injil. Allahu Akbar. Kapir kaw. Allahu Akbar. Nakalamud kaw sa kapir. Allahu Akbar. Ha? Tumtuma niyu, ha? Na pa masi mabanus sa propeta iban nabi. Mas mabanus sin nabi. Mabanus sin nabi, way nahinang propeta. Allahu Akbar. Mabanus sin nabi, way nahinang propeta. In taud sin manga nabi sa dunya ini hinang sin Allah, 1,040,000, 140,000. 140,000 a nabi. In nahinang hadja a propeta, 104. 104. Ha 140,000 a nabi, in nahinang hadja a propeta, 104. Taniyu. Amuna yan in hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Hangkan na, malugay na in umul sin dunya, kamataud in manga propeta nangauna. Hangkan na pagguwa' sin Nabi Muhammad, ini pahāti niya kātu'niyu, in kiyabutan ku hadja laung niya uras. Hāti niya biya' adlaw, in dunya biya' adlaw, in kiyabutan ku hadja uras ku sa dunya, ut sin asar iban magrib. In dayn sa maynaat, naubus na hi Adam. Sambil pa kan Isa, naubus na dayn sa maynaat sambil pa asar. In nakabin kāku' uras sin dunya, asar pa magrib. In pagbayta' sin Nabi Muhammad yan, 1444 years na. Sa' atu pa pila da kumin nakabin. Laung niya asar iban magrib, ibutang mu na nagpula na. Hapit na sumadlup. Allahu Akbar. Hangkan na di' na makainu-inu in biya' ini, kay tabu' kātu'niyu. Kaya, pasal masuuk na tuud malarak in dunya. Masuuk na tuud malarak in dunya. Hangkan na, laung sin manga ulama, hapit na dumatung in number one na sign, a dakula', a malarak in dunya. Hisiyu number one? Unu in number one, a sign na malarak in dunya dakula'. Apabila gumuwa' yan, mag-urul-urul na yan. Hisiyu yan? Gumuwa' si Dajjal. Apabila gumuwa' si Dajjal, amu na in panagnaan a sign a malarak na in dunya. Sumunud na si Isa. Allahu Akbar. Pagguwa' ni Isa, sumunud na isab in Ya'juj wa Ma'juj. Ya, amu ini kiyulung hi Julkarnain yadtu manga asibi a tau. Ya'juj wa Ma'juj manglarak sa dunya. Allahu Akbar. Mabanus sila. Di' makakaya in subilan, di'. Allahu Akbar. Sumunud kan Ya'juj wa Ma'juj, kamatay na Ya'juj wa Ma'juj, kamatay ni Isa. Matay ni Isa si Dajjal, matay ni Isa si Dajjal. Si Isa katan in makapatay kanila yaun. Untung niya. Patayun ni Isa si Dajjal. Hati niya miyatay na si Dajjal. Maghari na si Isa. Gumuwa' na isab si Ya'juj wa Ma'juj. Amu manglarak sa hula. Magreklamu na isab in manga tau kan Isa. Ya Isa, nabinsana' na in dunya sa kan Ya'juj Ma'juj manga tau ini asibi. Magduwaa na isab si Isa duun sa Tur. Duun sa amu ini tindungan ni Musa yadtu duun sa Palestina bud Tur. Ya Allah, maminasakan si Ya'juj Ma'juj. Ya Allah, patay na sila. Paratungan sila sin Allah sa COVID. COVID, germ. In germ yaun, sumud mari pa liyug nila. Pagsud pa ilaw liyug nila, hangkarum sila maubus matay. Duwaa ni Isa. Apabila matay na sila katan, nagbahu'. Reklamu na isab in manga tau kan Isa, "May Isa, di' na kamu makakaun nga nagbahu'." Ya, baka makakita bahu'. Magduwaa na isab si Isa, "Ya Allah, in manga tau ini di' na makakaun sa bahu'." Dumaak na isab in Allah sa manuk-manuk a dakula'. In katan manga amu ini manga bangkay yaun, kawaun sin manuk-manuk. Kawaun nila, biya' amu ini biya' bakku yaun, kawaun nila. Allahu Akbar. Dahun nila, wallahu a'lam hawnu dahun sin manga manuk-manuk, basta maig lang. Apabila maig na, magpaulan na in Allah. Magpaulan na. Allahu Akbar. Apabila supaya maig na in bahu' yaun. Rilak na si Isa, amu ini maghari na siya sa dunya, ampa isab matay na si Isa sa yan na timpu. Ha ulihan ni Ya'juj matay na si Isa. In umul niya pila? Ha? In umul niya bihaun 33. 33. Na in duwa riwaya. Makaabut na siya umul niya sa 40 matay na. In meaning niya, 7 years siya sa dunya. In kaibanan na isab, in umul niya makaabut sa 83. In meaning niya, awn pa 40 years sa umul niya. Yan in riwaya sa hadis, ha. Awn 7 years, awn 40 years in hula' ni Isa di ha dunya. Apabila in matay na si Isa, makapir na isab in dunya. Maglumi na isab in dunya, malawa' na isab sa tawhid. Allah. Makabalik na isab sa shirik. Kalaw sin manga Kristiyan, bukun yadtu si Isa. Kamaytan bukun kami in supportan niya. Allahu Akbar. Mayta' manga Muslim. Magkapir na isab. Apabila kapir na isab in tau sa dunya, Amuna yan in magparanay isab in Allah sa tulu ka sign amalarak in dunya. Tulu! Unu? Ipakaun sin Allah in hambuuk hula' di ha subangan. Ipakaun niya ha lupa', mahulug. Unu in khasaf? Ipakaun na isab sin Allah in hangka siti madtu pa subangan, mahulug kaun in di lupa'. Mapakaun na isab in Allah sa manga tau hangka hula' duun sa Middle East. Hati niya tu ka khasaf, tu ka pagkaun sin lupa' in manga tau yan, makatū. Apabila dumatung na yan, pila na? Unum kasulag na. In amu ini sign, pasal 10, in sign amalarak na dunya, unum na. Kaya, apabila kaunun na maka-implement na yadtu, na dumatung na in dukhan. Kaingatan in dukhan. Amu ini katan hula' natu', maskin bilik mu mahipu sin asu. In katan tau dunya, sisipun, mayta' yadtu? Nakahamu sa asu. Di' makakaya in mas. Dukhan. Hangkan na unu sa Qur'an, Suratu Dukhan. Allahu Akbar. Asu. Allahu Akbar. Pila na? Pitu. Na in ikawalu na magpaguwa' in Allah sa manga manuk-manuk ha lawm sin lupa'. Allahu Akbar. Ikawalu, manuk-manuk ha lawm sin lupa'. In manuk-manuk yan. In manuk-manuk yan, apabila gumuwa' sa hula' sin Tausug, maingat mag-Tausug. Pag-ibadat na kamu, kahapit na mararak in dunya, pagpabuntul na kamu. Manuk-manuk, mag-Tausug. Allahu Akbar. Na, biyaun na manga kuwan sampul, ha. Mataud na biyaun in manga manuk-manuk, "Assalamu alaykum." "Wa alaykum salam." Maingat na magbichara, Allahu Akbar, ha. O, biya' kanu karungugan natu'. Allahu Akbar. Upama gumuwa' sa hula' sin kalagan, na maingat magkalagan in manuk-manuk yaun. Ubus kamayu, na pagpaturid na kamu, pag-ibadat na kamu. Manuk-manuk. Allahu Akbar. Maguindanao na, biya' tuud sa mamayta' Maguindanao. Allah, manuk-manuk. Allahu Akbar. Awn manga mufassirin na bukun na isab makusug, amuna yan in apu sin manuk-manuk nagbumba kani, amu ini, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Amu ini si Abraha, di ba, larakun niya in Kaaba, na di ba nagpara in Allah sa manuk-manuk, na laung sin manga mufassirin na kaibanan, apu sin manga yadtu manuk-manuk yan, gumuwa' yan. Wala' in kan bukun makusug ka bichara, okay, ha? Pag-ubus yan in manuk-manuk yaun, makapamichara na. Amuna yan in sumadlup na in suga pa subangan, sumubang na pa. Sadlupan 3 days yan. 3 days. Allahu Akbar. Duun na, close na in tawbat. Di na. Di na tabukun sin uli ampa magsambahayang. Di na, di na. Di na, Allahu, di na, close na. Pag-ubus sin 3 days yadtu, muntul na isab in pagsubang sin suga. Magbalik na isab sa normal. Pagsunud yan, gumuwa' na isab in kalayu'. Dayn ha subangan, kalayu'. Di makaya sin bumberu magpatay, di'. Maskin unu magtabang in bumberu sa duun, di' makaya magpung, di', di', di'. Unu in hinangun sin kalayu' yan, itud niya in tau, madtu pa subangan. Itud niya in tau, madtu pa subangan. Allahu Akbar. Di' makaya mung. Nauna biya' manga practical, ini sample sin Allah. Duun sa Amerika, pila tahun na piyung in ilaw, kalayu', di' mapung. Yaun sa Amerika, migtagtabang na in bumberu sa taas, bumberu sa baba'. Di', di' mapung. Di', di', di'. Nakita' niyu sa news, ha, duun sa Amerika, yaun, di'. Allahu Akbar. Kaya, na in katan-katan yan, yaun sa kontrol sin Allah. In question, biya' diin in respetu mu sa nagkukontrol yan. Amu yan in shortcut niya. Bukun in istorya mu ini. Biya' di', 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 di'. In question, kaingatan mu in siya katan in nagkukontrol yaun. Biya' diin in kusug sin connection mu sa nagkukontrol sa yan. Biya' diin. Unu? Makusug da sa pangatayan mu. Respetado da kaymu. Allahu Akbar. Amu in question. Ya. Na yan in maytabu katu'taniyu. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, na i-continue natu' sa واليوم الآخر والقدر خيره وشره. In nakabin bihaun explanation natu', pagkaagad natu' sa adlaw qiyamah, biya' diin in makapir kitaniyu. Ikaruwa, na pagkaagad natu' sa sukud natu' marayaw iban mangi'. Hawnu ka makapir duun apabila biya' diin? Duwa in nakabin kātu'niyu. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.